sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Bu, sampèyan sè neng è budi sè katondu, tolong ajâwâb salam pakompak tang ibu, ghi. Sampèyan mon ta' noro' ajâwâb, èduwâ'aghi bi' ghulâ, lakèna dârâ binè polè. Ayo jâwâb pakompak. Assalamualaikum waalaikumna warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran wa tamjidan lillah. Wa musalliyan ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma ij'alna wa walidaina wa auladana wa dzurriyyatina min ba'dina hubba Muhammad wa ali wa ashabi Muhammad. Allahumma ahyina ala dzalik wa amitna ala dzalik wahsyurna fi zumrati man ahabba Muhammad wa ali wa ashabi Muhammad ma'a Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Karim. Amma ba'du, ma'asyiral ulama wal habaib al afadil, para kiai, para masyayikh, para asatidz wal asatidzah, para ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat, sadhâjâna sè kaulâ amolja'aghin, Nakhussu bidzikri, dâ' patèna sè molja Al-Mukarram Kiai Haji Mustafa Hasan dâri Pasuruan, sè sanget dhân kaulâ amolja'aghin, èngghi jhughân patèna sè molja Al-Mukarram Al-Habib Nizar dâri Besuki, sè sanget dhân kaulâ amolja'aghin, wa nakhussu bidzikri, pengasuh Yayasan Nurul Hikmah beserta keluarga besarèpon sè kaulâ sanget ta'dhimè, pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa setempat sè kaulâ ta'atèn, hadirin wal hadirat, ma'asyiral muslimina wal muslimat, para rabu sadhâjâ sè molja, sè sanget dhân kaulâ amolja'aghin bân malar mandhâr. Ajunan sadhâjâ sè hadir malem mangkèn è ka'dinto pangghunân, sadhâjâna èdu'aaghiyâ. Moghâ-moghâ mi-sami padâ'â èpabârâs salamet. Moghâ-moghâ mi-sami padâ'â èpatekka hajhât. Moghâ-moghâ mi-sami padâ'â èpalanjhâng omor, lanjhâng tobhât. Moghâ-moghâ mi-sami padâ'â èpamora rajhekkè sè barokah. Moghâ-moghâ mi-sami padâ'â èpamolja sana' poto dhunnya akhèrat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Sampèyan sè la katondhu, sè rabu malem mangkèn, sè bhâng-nyombhâng, sè noro' pot-ngarepot, yang ikut berpartisipasi demi terselenggaranya pengajian malem mangkèn, èdu'aaghiyâ sampèyan sè hadir malem mangkèn, sè pareppa'an sossa dhâri ghântèna kabhunga'an bi' Allah Ta'ala. Kaulâ sampèyan rajhekkèna sè serret dhâri palancarra bi' Allah Ta'ala. Kaulâ sampèyan sè songkan kalowarga, andi' kalowarga songkan dhâri paduliyâ bârâs bi' Allah Ta'ala. Kaulâ sampèyan sè rajâ otang dhâri dhuli pakowat majâr bi' Allah. Ma' cè' santa'na, min. Pola rajâ otang kabbhi rèng dinna'. Iyâ, enjâ' dhuli pakowat majâr bi' Allah. Sampèyan sè andi' jhât-hajhâddhân rajâ kènè' dhunnya akhèrat, bi-lebbi sè andi' hajhât hajjiyah otabâ umroh, Dhâr dhuli kobhul hajâ bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Para rabu, pangajiân malem mangkèn, saporana ghi' kaulâ dârâ tèngghi, du'aaghi dhâri pasèhadhâ bi' Allah. Atolè ka kacèr, atolè ka budi nè bâk pelengngen. Napa tolèsanna budi? Oh, pengajian dalam rangka tahun baru Islam sareng, oh, bâdâ hol apa lagi? Gitu, arè pon sè èholèn sadhâjâ dhâri sapora kabbhi dhusana bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Para tarètan, orèng nèka mon taon mangkèn lebbi mapan ètèmbhâng bi' taon dhi'-bâdhi'ân. Ca'na Kanjeng Nabi, orèng jârèya tandhâna orèng sè ontong. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari ini, bulan ini, taon mangkèn lebbi bhâghus ètèmbhâng taon dhi'-bâdhi'ân, kaulâ sampèyan tandhâna orèng sè ontong, ontong è dhunnya, ontong neng. "Wa man kana yaumuhu sawa'an min amsihi fahuwa maghbunun." Barang siapa yang hari ini sama dengan kemarin, bulan mangkèn, taon mangkèn, ghun-pagghun pancet, tidak ada peningkatan prestasi ibadah sama sekali ka Ghustè Allah, ca'na Kanjeng Nabi, berarti kaulâ sampèyan nè tandhâna orèng sè rogi, rogi è dhunnya, rogi pagghi' neng. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi fahuwa halikun." Barang siapa yang hari ini, bulan ini, tahun ini lebih jelek daripada tahun kemarin, lebih jhubâ' ètèmbhâng bi' ri'-bâri'ân, nèka tandhâna kaulâ sampèyan orèng sè calaka', calaka' neng dhunnya, calaka' neng. Dhâr ontongnga kabbhi rèng dinna' rèya. Amin, Allahumma. Mon pas taon mangkèn lebbi jhubâ' bi' ri'-bâri'ân ibâdâna cakang, ècapo' sombhâko pas tadâ' sè abhâjâng. Sabellunna ri'-bâri'ân, cakang rukun bi' tatangghâ, ècapo' marè pèlèyan pas sokèr kabbhi. Ri'-bâri'ân mapan, mangkèn ta' mapan, tandhâna rèng calaka', mandhâr dhâddhiyâ rèng ontong sadhâjâ dhunnya akhèrat. Bapa' Ibu terro ta' terro dhâddhi rèng ontong dhunnya akhèrat? Kanjeng Nabi adhâbu, tan-tarètan, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Bâdâ pa'-empa', Cong, tandhâna orèng rè bisa bhunga, bisa ontong, bisa salamet, bânnè ghun è dhunnya, tapè kabhunga'an kaontongan jiyâ bisa èghibâ ka alam. Nomer sèttong, lè bâdâ ollèna pangajiân, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Pa'-bapa' mon terro dhâddhi rèng bhunga dhunnya akhèrat, lakè'an rèya kodhu berusaha andi' binè sè shalihah. Can mafhum mukhalafana can rèng ngajhi nahu, mon orèng binè' kodhu andi' lakè sè sholeh. Arèya mon tageppok tarètan lakè' binè'en padâ solèn. Artèna sè lakè' sholeh, sè binè' soleha, pas akaluwarga, pas akabin, dinah la makè padâ malaratta, kor sè lakè' sholeh, sè binè' soleha, janjina Allah, "In yakunu fuqara yughnihimullah min fadlih." Makè padâ malaratta lakè' binè'en, kor sè lakè' sholeh, sè binè' soleha, janjina Allah bhâkal èpasoghi bi' Allah dâri fadhlla Allah Subhanahu. Saporana, Bu, nèka janjina Ghustè. Janjina Ghustè. Bânnè janjina lon-calon, yâ. Iyâ, mon lon-calon ajhânjhi kan bânnya'an bâng lèdhâr. Arèya Allah sè ajhânjhi, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Ta'ala ta' pernah nolayanè janjin. Kor sè lakè' sholeh, sè binè' soleha, janjin Allah bhâkal èpasoghi bi' Allah dâri fadhlla Allah Subhanahu. Dâri pasoghiyâ kabbhi rèng dinna' rè bi' Allah. Amin, Allahumma. Nah, pertanyaanna mangkèn, arapa kèna rèng, anapa nyamana? Rèng Jambârân rè ma' talempa' dâpa' ka janjin Allah, mara. Mungkin jâwâbbhâ rèng Jambârân dinna' rè akaluwarga tang-teng. Kadhâng sè binè' la mapan, muslimatan cakang, pangajiân cakang, ibâdâna rè cè' to'addhâ, cè' solehana la super sè binè'. Ah, sè lakè' temmo ngèco'an obuwân. Iyâ, mon obuwân è bun-tabun è ghâl-tegghâl kan pèndhânan rebbhâ bâdâ bin-sabin, ghi napa èngghi? Apa ècapo' rèng Jambârân, obuwân sè lem sampè' rè ros-toros. Pas mèlè sè na-nyenna. Iyâ, ta' lem tekka hajât. Kadhâng sè lakè' la mapan, sè binè' sonnatna dâlem ghâllu. Saporana, Bu', ghi? Saporana. Kaulâ andi' ponakan binè', ri-bârina sonnat. Kaulâ compo' è Kalisat, pas èlaon rumah sakit Ajung Kalisat, rumah sakit palèng rajâ sè bâdâ è Kalisat. Laon kènè' bâdâ rel, dâri laon rel pondhuk kaulâ, Pa'. Lah nèka tan-tarètan, ri-bârina ponakan asonnat binè'. Tokang sonnat ternyata bânnè dokter, dhukon tokang marembi'in. Onèng, ghi. Lambâ' jhâmbhârân kan jhârâng rèng dhibi' ka dokter, satèya ta' paju dhukon la. Tokang pècet rowa lambâ', tokang marembi'in. Kaulâ tanya, "Bi', ma' binè'an sonnat ka bâ'ân kabbhi dinna' rè, Bi', ya' engko' apolong bân marsakè' Kalisat. Apa tadâ' sè tao, Bu', dokter nyonnata?" Tarèng ajâwâb, Bu', an dhukon. "Saporana, Kèyaè, ta' sabâdâna orèng bisa mon nyonnat rèng binè' karna rajâ parsèkona. Bânnè ngangghuy ghuntèng, Kèyaè, ngangghuy mon ngarè' padi konana ghruwè, ko'." Apa nyamana? Iyâ, ngarowa. Nu nyè-anyè jhâ' neng ukur. Kaulâ tanya, "Arapa, Bi'?" "Bâh, mon pas nèngkè' ghâllu nyonnat rèng binè', Kèyaè, dhing la rajâ parsèkona dhâddhi parabân, la rajâ pompo ta' dhuli ghellem mon èpalakè'ana." Nah, pola bâdâ rèng jhâmbhârân parabân towa ta' endâ' alakèya, sonnatna nèngkè' ghâllu lambâ'. Mon dâlem ghâllu, Kèyaè, mon dâlem ghâllu, Bi', can kaulâ. Mon dâlem ghâllu, Kèyaè, adâ' karèn lakèn tatangghâ. Iyâ, mon bâdâ sè malebbhuwân lakèn orèng, sonnatna dâlem ghâllu lambâ'. Kèng bânnè ca'an kètab, rè, Bu', yâ, ca'an dhukon. Jhâ' tako' tanya kètab. Nah, kor sè lakè' soleh, sè binè' soleha, la sè anyama soleh nèka al-qaim bi huquqillah wa huquqi ibadih, ajhennengngaghi hak-hakka Allah bân hak-hakka kabulâna Allah. Maaf, mon can bhâsa Jembhârna, mon can bhâsa Madhurâ bebassa, sè anyama soleh nèka cocok ka Pangèran, cocok ka tatangghâ. Paham? Karna bâdâ rèng Jembhârânna cocok ka Pangèran, kèng ka tatangghâ ta' tè cocok, bâdâ tadâ'? Kamma contona kana' rèng Jembhârân, haji bân taon, umroh bân bulân, Jum'atan ghi' tadâ' orèng la dâteng kadâ', solat berjamaah lèma bâkto ta' parna pegghâ' mon abirit nyapcap aèng mata. Kan cè' cocogghâ ka Pangèran, ta' iyâ, Pa'? Kèng dâ' karèn bângkèt, tan-tarètan. Èpal-pal malolo bi' tatangghâ, ta' kèra cocok ka tatangghâ. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè cocok ka tatangghâ, kèng ka Pangèran ta' cocok. Kamma contona, ya' kana' rèng Jembhârân mon ajhâlân nondhu', ghâlânon, no'on, amèt, pangapora. Masya Allah, sopan ta' kapra. Persis pondhughân 17 taon. Padahal ta' tao mondhuk sakalè. Kèng dâri sopanna nyarè sala, nyarè cirina ta' nemmo tatangghâ. Arè cocok ka tatangghâ. Kèng ta' abhâjâng sakalè. Ta' tao Jum'at, ta' tao apasa. Arè makè cocok ka tatangghâ, ka Pangèran ta' cocok. Paham, Pa', ghi? Nah, coba sè lakè' soleh, sè binè' soleha pas akaluwarga bhâkal èpasoghi bi' Allah dâri fadhâlla Allah Subhanahu. Dhâr tolos dhâddhi rèng soghi kabbhi rèng dinna' rèya. Amin, Allahumma. Sèttong. Sè nomer duwâ', èterrossaghi, Pa'. Ta' katondhu sampèyan. Nah, mon sampèyan ta' katondhu, kèra makè ngen-blengngen bisa jâ-kajâ, Pa'. Kaulâ neng Probolinggo duwâ' kennengngan malemma. Neng Moneng bi' neng Kebon Sari Wètan. Alhamdulillah, sè Kebon Sari ta' bintu, Pa'. Ta' kellar leng-oleng cèthak. Dhâr ghi' pasèhat malem mangkèn, saterrossa bi' Allah. Amin, Allahumma. Nomer duwâ', tandhâna rèng bhunga dâri dhunnya sè bisa èghibâ ka alam akhèrat, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa an takuna auladuhu abrara." Kaulâ sampèyan nèka mon terro bhunga dhunnya akhèrat, kaulâ sampèyan kodhu berusaha andi' binè, andi' ana' sè bhâghus, artèna andi' na' poto sè soleh bân soleha. Tapè ingat, proses na' poto soleh-soleha nèka, Bapa', Ibu, ghi, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Kaulâ sampèyan mon terro na' poto soleh-soleha, sè towa rè usaha, jhâ' neng-enneng malolo. Andi' ana' rè kodhu pangajhi, sabâ' è ghâr-langghâr, TPQ, TPA, è madrasah-madrasah diniyah, è pondhuk-pondhuk pesantren, nèka kaangghuy proses na' poto kaulâ sampèyan dhâddhi na' poto soleh-soleha sè tako' ka Ghustè Allah, sè macellep ka atè, mabhunga abâ' bânnè ghun è dhunnya, tapè dâri dhunnya sè bisa èghibâ ka alam akhèrat. Tapè saporana, Bu, ghi, na'-kana' mangkèn nèka pon das-cerdas. Mon ta' parcajâ sampèyan, mon andi' ana' lulus SD, lulus MI, ngodâ terraghi ka pondhuk. Pas panoro' program I'dad Al-Miftah è lem pondhughâ, sataon pon bisa maca kètab bhundhulan, Pa'. Napa polè noro' program Nubdatul Bayan, produk Banyuanyar, produk Tabata, dhu, sataon pon bisa maca kètab. Super otakka na'-kana' mangkèn nèka, pèn-nopènè, Pa'. Kaulâ lambâ', Pa', mondhuk 5 taon maca Jurumiyah, thol-tapettol mara, tarètan. È capo'na kana' mangkèn Jurumiyah cokop 3 bulân satengnga, èpès-krèpès lombâr hatam la. Ghu ma' cè' cerdas na'-kana' mangkèn. Cerdas karena banyak faktor pendukung, dhâ'ârân adhukung mangkèn. Dhu ma' ta' cerdas, kompoy rèng Jhâmbhârân, jhâghât langghâdhâ malolo ghu-lagghu sosis. Abân sakonè' roti usi. Susu, keju, minumannya Celebrovit. Iyâ, cerdas na'-kana' mangkèn. Ngodâ tanya sè po-seppo nèka lambâ' ghi' kènè'. Sè towap ghu-lagghu lem-malem. Iyâ, tumeng para tarètan. Ta' ghellem das-cerdas. Mangkèn nèka pon das-cerdas, karè aduwâin rèng towa rèya, èlmona na' poto dhâr baroka'a, dhâr manfaatda. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Iyâ, walaupun mon barokah manfaat pagghun kala ka kè seppo lambâ'ân, Bapa' Ibu. Kèngaèn mon kè seppo lambâ'ân arapa ma' barokana santa', manfaatna santa', karna ngabdhina ka ghuruna rèya lowar biyasa. Kaulâ andi' ghuru nèng Kalisat nèka, Bu, nyamana Hadratil Marhum Kè Hasbiyan. Kè Hasbiyan nèka carètana, Pa', lambâ' mondhuk ka Syekhona Kholil Bhângkalan. Mondhuk ollè samènggu èparèksanè bân Kè Kholil. Arapa adâ'na na' bâ'na, Cong? Ghi' ngabdhiyâ ngajhiyâ mondhughâ ka padâna ka'ènto. La cè' pasrana bân sè ghuru ka engko'. Èngghi, ngodâ songka' sarongnga, ko' terro ngennalè bettessa bân. Èsongka' sarong Kè Hasbiyan nèka lambâ'. Kè Kholil lagghu' bheddhung panyambelliân, no. Wah, èpeddhângaghi ka bettessa. Para' locot, Pa'. Dhing la seppo èpeccet bi' ponakanna. Ponakanna èkamanto. Nyamana Kè Haji Saifullah èpeccet. "Anapa nèka, Man? Ma' dhâng-mangghelleng, Man?" "Ètata' Kè Kholil Bhângkalan lambâ' ko' ghi' mondhuk lambâ' jiyâ, Cong." "Anapa ma' ètata', Man?" "Tao, mon ngajhi dâssa ètes, can, ètèngghu bhâr-sabbhâr, nè." Arè mon santrè lambâ', mon santrè mangkèn jhâ' ètes, Pa'. Ngajhi ka jubârâ', polana tarè' urunan, èpangallè ka jutèmor. Kan bânnya' èlmo ta' barokah mangkèn. Èngghi napa èngghi? Aghâ sè ka ghuru Kè Kholil Bhângkalan, jhât bâllina Allah, orèng sè karèbunè Allah, amarghâ Kè Kholil nèka orèng sè atoro' ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Kabâlâ Muhammad, ka rèng Jhâmbhârân, mon rèng Jhâmbhârân jiyâ kabbhi la betul-betul mencintai Ghustè Allah, èpakon atoro' Nabi Muhammad. Mon ca' Nabi Muhammad soro asolat, ayo, mon ca' Nabi Muhammad soro jhâ' atokaran, ayo, jhâ'. Lah, mon kaulâ sampèyan atoro' Nabi Muhammad, jhânjhina Allah, "Yuhbibkumullah." Kaulâ sampèyan bhâkal dhâddhi orèng sè èkalèburi Allah Subhanahu. Nah, orèng mon pon èkalèburi Allah, tan-tarètan, ngangka' tanang mangkèn, adu'a mangkèn, ta' ngènep ka lagghuna, Pa'. Malem mangkèn langsung èkobbhul hajâ bi' Allah Subhanahu. Sapa conton? Kè Kholil Bhângkalan. Torè barokana kabbhi sè rabu nèka. Torè barokana sadhâjâ. Amin, Allahumma. Kè Kholil Bhângkalan nèka, wa', mandhi pangocap, tan-tarètan. Jhâmanna Kè Kholil Bhângkalan lambâ' bâdâ Pa' Bupati Bhângkalan aparlowa. Nyamana bupati aparlo, Pa', nambhâ' lun-alun, rowa, èberri' tenda, èberri' tarop, 2 arè 2 malem, tan-tarètan. Tenda ngangghuy perrèng, bânnè arè mapan ghâllu, yâ. Ngangghuy tenda terpal bi' anu rowa, bi' perrèng lambâ'. 2 arè 2 malem karna onjhângan Jhâbâ Madhurâ aèbuwân. Tapè, tamoy sè bhâkal rabu rè Jhâbâ Madhurâ. Ah, coma sossa parlo rè, Pa', karna osomma ojhân. Mon ta' ghu-lagghu sèyang, ta' sèyang sore, ta' sore malem, pastè ojhân. Nah, karna tako' ojhân, tamoy kadhung Jhâbâ Madhurâ sè bhâkal dâtengnga, mon ojhân tako' kecewa, tako' tamoy pas kecewa, akhèrra Pa' Bupati nèka nyoro na' buwâna cabis ka Kè Kholil. "Yâ, Cong, cabissaghi sa ka Kè Kholil, atorraghi engko' Pa' Bupatina parlo rèya." Mon lagghu' malem sampè' 2 malem, Cong, terro adu'aaghi ka Allah, engko' marlo na'-ana', nambhâ' lun-alun engko' 2 arè 2 malem. Sènga' soro jhâ' paojhân, yâ, du'aaghi dâ' ka Allah. Parkara ollè tello arè ojhân polè ta' masalah. Marè tang parlo jârèya, Cong. Yâ, bis-cabis kassa. Atorraghi, yâ. Èngghi, berangkat. Dâpa' dâlemma Kè Kholil, singkat cerita. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Dâri ghumma, Cong?" "Èkon-pakon Pak Bupati abdhina, Kèyaè." "Bupati dimma jârèya?" "Kè Bupati Bhângkalan kènto, Kèyaè." "Apa, Cong?" "Èpakon du'aaghi, molaè lagghu' malem sampè' du malem Pak Bupati aparlowa kènto, Kèyaè. Karna mangkèn jân-ojânan nyo'on du'aaghi dâ' remma sè ta' ojâna. Pak Bupati karè nambhâ' lun-alun, èberri' terop du arè du malem. Mon ojhân tako' mè' kecewa," dhâbuna Pak Bupati, Kèyaè. Parkara ollè tello arè ojhân polè ta' masalah, Kèyaè. Polana la marè parlona Pak Bupati. Oh iyâ, Kè Kholil ta' osa maso' kamar, Pak. Jhâlubâng potè sè bâdâ è attas mèja pas ètajâ', ngala' pulpen sè celleng, nga' spidol celleng, pas ètolès ghuy Arab. Ta' ollè samennit èpelko'. "Yâ, Cong, bâgi bupatina." Arè. Ma' cè' lekkassa mon Kè Kholil nolès jimat, iyâ, Pak. Ma' ta' enga' dhukon jembhârân dinna'. Iyâ, mon dhukon dinna' ghu ta' ghi' nabu copaè jimat. Cuh, cuh. Adhu, ojhân salambâ ghârâdhâp ta' bu sakalè. Ta' mandhi. Mon Kè Kholil ta' osa, Pak. Ètolès ghuy Arab. Ta' ollè samennit èpelko'. "Yâ, Cong, bâgi bupatina. Soro pako dhibi' ka Cagghentaro, Pa', yâ. Pako dhibi' rèya, soro jhâ' sorowan, kabâlâ can engko'." Èngghi, molè. Dâpa' bungkona Pak Bupati, kèra-kèra kol 9 malem, Bupati temmo toju' jhângkar. "Oh, bâ'na, Cong, tamangghi bân Kè Kholil bâ'na?" "Alhamdulillah, Pak Bupati, nèka sampèyan pangèbhi jimat bân Kè Kholil." "Dâremma nè, can Cong?" "Èpakon pako dhibi' ka Cagghentaro, Pa'. Tapè sampèyan sè pakon pako dhibi' ta' ollè asorowan." Nèka pessenna Kè Kholil. "Ah, kana, Cong, mon Kè Kholil sè adhâbu dâ' iyâ toro', adhâbu bâllina Allah, ra mandhi pangocap, toro' mon adhâbu. Kana, kana, kana." Èkala'. Ta' lar bhunga, Pak. Pak Bupati neggu' jimat dâri Kè Kholil. Ghu ta' rèng tangèdhâ jhângka'an sè lanjhâng, Pak. Kol 3 sobbhu ngèdhing, ojhân salambâ karodhu, para tarètan. Sampè' kol 7 tidak ada tanda-tanda hujan mau berhenti, jârâ jân-ojhân, bellis Pak Bupati. Kalowar neggu' jimat nyambâghi pako bi' pettèl. Ètalpè'aghi ka Cagghentaro. Bismillah, bisyafa'ati Rasulillah, ollè barokana Kè Kholil. Èpako, cekak. Ghun cekak pako, jimat èpako bân Pak Bupati, èdina Allah. Ojhân sè cè' rajâna ghu ta' rèng nyèngkap, Pak. Arè kalowar, du arè du malem, persis nèmor kara. Sampè' tello arè ta' ojhân. Sukses Pak Bupati aparlo. Polana sukses penasaran Pak Bupati. "Dhu apa sè ètolès Kè Kholil, yâ, kana'? Masa' ghun èpako cekak pas ambu ta' ojhân sampè' tello arè?" Nah, karna penasaran, Pak, teppa' abhungkar taro, paghângghu' Pak Bupati. Èdhâbu', èkala' polè jimat bân Pak Bupati, èbukka', èbâca rèng-bhâreng. Ternyata, arèya kèngaè, jimat kaangghuy nyarang ojhân dâri Kè Kholil, ghu ta' rèng tolèsan Arab, kèng bhâsa Madhurâ. Tolèsanna jimatta sanèka, "Kontolla Bupati bâu." Dâ' iyâ jimatta, Pak. Bisa mandhi, yâ, Pak. Bâ mara, mè' bâdâ sè biyasa adhukonè tokang sarang rèng, apa, jembhârân rèya, èbâlâna, mon bâdâ rèng mènta tolong, tolès jimat jârèya. Kan apal, Pak, yâ? Apal? Bâ mon ta' apal, ènolèssaghi. Bâ mandhi rèya. Arapa ma' mandhi? Sè nolès Kè Kholil Bhângkalan. Yâ, mon sè nolès dhukon jembhârân polajâna cancellan, oh, jenengnga. Arapa Kè Kholil ma' kapentèngnga ètorot bi' Allah, ca'na sè ghellâ', Kè Kholil orèng sè èkaleburi Allah, amarghâ Kè Kholil nèka orèng sè atoro' ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah, sampèyan sè lebur pangajiân, kan atoro' Kanjeng Nabi, tor tekka hajat kabbhi. Amin, Allahumma amin. Nèka tan-tarètan. Nomer dua, Bu, berkaitan dhi' na' potro dhi' èlmo bisa barokah, bisa manfaat, kaulâ mènta tolong, jhâ' sampè' andi' ana' otabâ sampèyan dhâddhi rèng towa andi' ana' ngajhi, jhâ' sampè' kaulâ sampèyan masakè'an atè ka ghuruna sè morok. Paham, ghi? Paham? Sabâb can Kanjeng Nabi, "Man ta'adza minhu ustadzuhu ubtuliyat bi tsalatsi baliyatin." Sapa-sapa orèng sè tao masakè' atè ka ghuruna sè pernah morok abâ'na, bhâkal èberri' musibah bi' Allah tello' macem bhâlâi. Nomer sèttong, kalla lisanuhu, èpatompol lèsanna bi' Allah. Saporana, sè maksod tompol lèsan bânnè ta' mèddhi' ka sangara jhâghung. Sè maksod tompol lèsan bânnè ta' mèddhi' ka jhuko' ajâm, mon acaca ta' paju, mon abhâk-rembhâk ta' èpartajâ tatangghâ, jiyâ lèsanna tompol, ra-ghârâ tao masakè' atè ka ghuruna pas ta' asapora. Paham? Paham, Pak? Nomor dua, wa nasiya ma hafidha, sè apal èpaèlang kabbhi bi' Allah Ta'ala. Padahal lambâ', puh, apal. Kaulâ nèka segghut pangajiân ta' ambu sakalè bân malem. Ri'-bâri'na pangajiân è Bâto Potè, Sumenep, Pak. Subhanallah. Inilah juara satu, sih. Polana kana' kènè' bisa apal duwâna bhâjâng bân artè Madhurâna. Inilah sang juara, santri toladan. Èpaongghâ ka attas mimbar, èberri' hadiah, bânnè ongghâ kadhibi'. Eppa'na èpaongghâ, embu'na èpaongghâ. Dhâri bhunga andi' ana' apal duwâna bhâjâng bi' artè Madhurâna. Apa? Tengnga lakè pas ta' abhâjâng sakalè. Can mujahidin mala ta' abhâjâng, lambâ' juara bânnè. Dhu kaloppaè kaulâ nè' kaduwân bhâjâng nè'. Bâh, kaloppaè. Bânnè kaloppaè jhâ' èpaèlang kabbhi èlmona bi' Allah. Mungkin lambâ' tao masakè' atè ka ghuruna sè morok abâ'na, pas ta' asapora. Paham, ghi? Sè nomer tello' palèng bahaya, "Wa yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman." Mon matè, ampo ta' ngèbâ iman bân Islam. Na'udzubillah. Mandhâr ngèbâ iman bân Islam kaulâ sampèyan sadhâjâ, mandhâr padâ husnul khotimah. Amin. Allahumma. Nèka, tan-tarètan. Mangkana, Pa', mon ka ghuru jhâ' masakè'an atè. Ghuru sè kemma bhâi la, bârâ' tèmor dâjâ la. Mon pernah ka ghuru kaulâ sampèyan, jhâ' sampè' masakè'an atè. Apa polè ghun ta' padâ pèlèna ngastètè. Dinna' sèttong terro Prabowo, sèttong terro Jokowi, yâ, èpèsoè mèkkè kèyaèna dhibi'. Bâh, lora, ma' noro' rowa, goblok lora lho, lora lè goblok-goblok la. Tombessa èlmo rè mon bâkut. Èngghi napa èngghi? Pilihan kan boleh beda, dukungan boleh tidak sama, tapi kerukunan antar kita ini harus tetap terjaga. Setuju? Nah, senneng Prabowo la pèlè, senneng Jokowi la pèlè. Sè penting jhâ' atoka. Sè penting pagghun bâjâ rèng Jember capo' pèlèyan presiden. Lah, apa la ta' padâ? Mattowa bâjâ dhi' enta' èsapa? Onjhângan la ta' èonjhâng molotan, enga' sè èangka' dhâddhi camat. Iyâ, dhâng dhâddhi dâ' rèng tanya katerbi'ân. Sè ngarè' pagghun ngarè'. Sè anangghâlâ pagghun nangghâlâ. Èngghi napa èngghi? Kennèng cokojâ. Mon bâdâ sakè' ghâring rèng Jemberan, ta' kèra rèng Jakarta, jhâringgi' dâ' enna' jâ. Èngghi napa èngghi? Mangkana mè' bâdâ pèlèyan patèngghi, pèlèyan kampong, pèlèyan apa'a bhâi, mon senneng mara pèlè, mon ta' senneng ta' osa ca'-koca'. Èpaham? Aman mon sanèka, ma'. Polaèn kèya mon Jemberan Plalangan kèto. Bhender, ma'? Nyarè calon, pèlèyan apa'a bhâi, nyarè calon sè bersè kèto. Bersè dâ' remma? Sè nyambi bherrâs bân pèssè. Adhu. Arèya sè mompo kiamat ghu-lagghu. Dhâddhi, ka'dinto, jhâ' kennèng co-koco pèlèyan, kaulâ sampèyan kodhu pagghun tettep rukun, malè paghi' èako ommaddhâ Kanjeng Nabi. Nèka tarètan. Mangkana pamapan ghi, pas èdu'aaghi, jhâ' kaloppaèn. Moghâ na' poto kaulâ sampèyan, terutama sè ngajhi Nurul Hikmah kanto, parèngna èlmo sè barokah manfaat, mandhâr èpamoljâ'â dhunnya akhèrat sadhâjâ na' poto kaulâ sampèyan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Torè, sampèyan èdu'aaghi bi' kaulâ. Ghellem napa ta' ghellem na' potona sampèyan èdu'aaghi pamoljâ dhunnya akhèrat bi' Allah? Alhamdulillah, dhâr kobhul hajat. Mènè ghun sampèyan, kaulâ dhâr tekka hajat kèya. Ada titipan pesan dari seorang ulama besar, namanya Imam Ibnu Katsir. Imam Ibnu Katsir toman adhâbu, "Sapa'a bhâlâ, na' poton mon terro èpamoljâ'â dhunnya akhèrat bi' Allah Ta'ala." Ca'èpon Ibnu Katsir, "Tidak cukup hanya dengan birasyadikum wa wasiyatikum." Ta' cokop ghun èbâlâi malolo, ta' cokop ghun èwasiyatè malolo, èngap-sarangap, èthak-bhenthak, èghighiri, nèka ta' cokop. Dâremma, mon na' poto terro èpamoljâ'â dhunnya akhèrat bi' Allah Ta'ala, ca'èpon Ibnu Katsir, kaulâ sampèyan partama dhâddhi rèng towa, nèka kodhu nyontowèn sè bhâghus ka na' poto, salanjutnya bilâ pon tengnga malem èpakon du'aaghi ka Ghustè Allah Subhanahu. Partama, contohèn sè bhâghus, "Cong, wa' kaèn la adzan, Na', è langghâr. Mayu, Na', solat berjemaah Isya, yu', areng-bhâreng." Wa', malè bâdâ ghunana pangajiân bâri' malem naro, Cong. Nah, bâri' conto, pan sajâdâ la èkasandheng, embu'en la arokowan. Ajhâk ana'na solat berjemaah, insyaallah ètoro'. Arapa ma' ètoro'? Contona. Coba ghun caca malolo. Jhâlân, Cong. Wa, kaèn adzan la ghellâ' la. Mè' ta' mèlo kakè solat Isya berjamaah dhuliyân, santaèn, santaèn mè' ta' ka jhâpo'. Bâbân, Pak. Ellhu ko' ghi' matoto ka Dangdut Academy, yâ, ghi' korang saparo, Cong. Bâ' ètoro'a. Bâ' ètoro'a. Yâ, ta' ètoro', caca malolo. Dhâddhi partama, arapa ana' rèya, Pak, ma' kodhu contoèn sè bhâghus, ca'èpon Ibnu Katsir, kaulâ sampèyan dhâddhi rèng towa ngastètè, Pak, alako apa jhâ' bân-sarobân, sabâb sè èkalako rèng towa, sè èkalako eppa' bân embu', sè èkalako rèng towa, sabâgiyân nèka apangaruh ka nasibbhâ na' poto. Paham, Pak, ghi? Mangkana mon aghâbây ana', jhâ' bân-sarobân. Wuh, rèng Jhâmbhârân bulân ghering ghâbây ana'. Iyâ, celleng molos na' potona. Mangkana mon aghâbây ana' nyarè bulân sè mapan. Bulân Sora nèka jhubâ' napa mapan, Pak? Ca'na rèng dinna' sè na'as jârèya. Bulân Sora rè bulân sè bânnya' partolonganna Ghustè Allah. Nabi Ibrahim nyobbhâr ta' katonon, jâ'. Arowa pas tangghâl 10 bulân Sora. Nabi Yunus nyontal jhuko', ta' nemmo bârâ', ta' nemmo tèmor, posang è dâlem tabun jhuko' petteng talèbât. Adu'a ka Allah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Ollè tangghâl 10 bulân Sora, èpakalowar dâri dâlem tabun jhuko', berarti ètolong bân Ghustè Allah. Nabi Yusuf 9 tahun mendekam dalam penjara. Nabi Yusuf kennèng fitnah, èokom 9 taon. Pas tangghâl 10 bulân Sora, ètolong, èpabebas bi' Allah Subhanahu. Artèna bulân Sora sè bânnya' bulân bânnya' partolonganna Ghustè. Coma sayang disayang, rèng Jhâmbhârân ta' aghuru ka kèyaè, ta' ngala' hadis, ta' ngala' Qur'an, tapè aghuru ka pendeta sè bâdâ è Bali. Èangghep bulân Sora bulân na'as, makabin ana' tako' polana bulân Sora. Bângona roma tako' polana bulân Sora. Tèngghu masjid seppè bulân Sora, tako' na'as rowa. Dhâddhi kènga'è, Pak, ghi, bulân Sora bânnè bulân na'as, tapè bulân sè bânnya' partolonganna Ghustè. Aku nèser hadra, Pak. Ta' paju sakalè teng bulân Sora. Padâ rèng bin makabin sakalè. Kaulâ makabinna bulân Sora, bân bulân Sora makabin ghân tello' kaulâ ana' anu santrè. Mala bâdâ sè ghi' bhuru akabin du'ân, Pak, abhâreng. Dhi ana' kabbhi, Pak. Iyuna mondhuk è compo', alè'na mondhuk è compo'. Bhidhâ binèna. Anu, Kèyaè, ka'dinto pas èpabhâreng arapa lo kadhi ponapa? Arapa? Bulân Sora kènto tangghâl 5. Ta' arapa? Mapan, can polè. Pas atanya polè, "Can kala salajâ, kala salajâ." Can ghâlluwân mon ta' kakan, alè'na matè kakan. Wah, jhâ' no bân terro dhi ana' matè abhâreng. Atabrak ka seppur abhâreng, can. Orèng matè ghântènan, Cong. Mon ta' iyuna kadâ', yâ alè'na kadâ'. Mon terro matè abhâreng, yâ nempo tabrakan. Pa' motor abhâreng matè kabbhi, wah. Lah, nèka para tarètan. Dhâddhi, kèngèng bulân Sora bânnè bulân na'as, tapè bânnya' bulân bânnya' partolonganna Ghustè. Nah, bulân Sora mangkèn dhâri tolongnga bi' Allah rèng dinna' rè kabbhi. Amin, Allahumma. Amon aghâbây ana', jhâ' bân-sarombân. Mènta tolong bânnè kèng surusu kok, Bu, yâ. Pong-pong tatemmo rèya. Abâsna pastè ghi' ghâr-seggher, yâ. Mon aghâbây ana', palèngkap kamar, yu. Jhâ' sampè' peddhâng dhâri lowar, Pa', ghi. Mènta tolong, mon aghâbây ana' lem-malem, lampuna jhâ' patè'èn, dâmar jhâ' papetteng. Sabâb mon aghâbây ana' lem-malem, lampu èpatè'èn, dâmar èpapetteng, ca'na kètab, jârèya mon dhâddhi ana', ana'na kolè'en po-ampo bhureng. Dhâri celleng-celleng, celleng-celleng, ollèna pettengngan berarti lambâ'. Palèng listrik kita masoro sè ghâbây rè. Polè, mon aghâbây ana' jhâ' sampè' bengkang moto. Ca'na kètab, mon ghâbây ana' jhâ' sampè' telanjang bulat, jhâ' sampè' bengkang moto. Sè lakè' bengkang moto, sè binè' bengkang moto, rè ta' ollè ca'na kètab. Ollè padâ abengkang, kor asapo' salèmot. Paham? Arapa mon padâ bengkang ma' ta' ollè? Sabâb ghânèka mon dhâddhi ana', ana'na pompo nyalangar tadâ' todusâ, enga' bhelling kaojhânan, enga' aèng tas duntales, adâ' meddhessa rèng la mamala. Ollèna bengkangan berarti lambâ'. Apa jhâ' ghighir ka ana'na, malolo mèpan bi' embun saghâbây sala jârèya. Iyâ, ghulâ andi' santrè dhâri Bondowoso, Kecamatan Cermèh. Alhamdulillah, parajughân maso' ghulâ tèmor. 3 taon mondhuk è compo'. Ghi' bhuru mondhuk nyèyalèn, Ma'. Allah, mellèr ta' kapra. Asalaman enga' bâlâddhâng sè ngambèr, Ma'. Abâs sala ta' teddu. Mellor ta' kapra. Arèya, insyaallah mon dhi' petto', tello' pesantren nga'ne, stroke ghu-lagghu kèyaèna. Dhu dhi mellor. Coma la 3 taon mondhuk è compo', èburu bân arè bi' ghulâ, bânnè ghun ghulâ, ghulâ marabu ustad dâri Sidogiri, mondhut dâri guru tugas dâri Banyuanyar, dâri Tabata, dâri alumni-alumni compo' sekitar sè morok Alfiyah lambâ' alèm pènter, mangkèn ta' morok nganggur, èkala' pangajhâr compo' bi' ghulâ. Alhamdulillah, jhâ' la 3 taon, mangkèn salaman molaè noccer, pon, Haji. Abhâsa la pènter, bhunga atè. Pas molodhân taon dhi' bâri'ân kan è compo' nèka bâdâ liburan maulid. Molodhân mastè bâdâ molèyan 10 arè. Akhlak la pan-mapan, la pendhânan. Ècapo' molè 10 arè. Ancor polè, Pak. Abâli ka pondhuk, atèng-antèng salajâ, berarti kan. Subhanallah, obun sè kacèrè cokor èpatèpès, sè ngangan èpatèpès, yâ tas sè pakandel ghi' yâ cèt mèra, Pak. Persis sè kadhâ WC. Kaulâ tanya kapan sè ngaterraghi, "Bâ, Kang, anan bâ'na la pan-mapan, nah, la kapendhânan morok tad-ustad, Kang. Ma' pas ancor polè, abâli ka pondhuk, ma' pas atèng-antèng salajâ, jhâ' kè'-lakè', dâ' remma carètana?" Can kaulâ ta' nyaot, Bâ, pan saporana, Kèyaè, kacong panèka teppa' katarbiyâ'ân bâghi. Bâghi dâ' remma, bâghi la, ollèna bângkangan ngara lambâ' rè, can. Nah, polè, mon aghâbây ana', mon nyang-kennyang ghâllu bi' ngènom aèng, arè. Ngabi' tello butol Aqua, sè cè' rajâna, ro. Kan bâdâ Aqua, ro. Kandhâng bâdângan, mangkana mon ngènom jhâ' nya'-bânnya', sakonè', dâ' iyâ bhâi, Pak. Cangkolang. Bismillah. Jhâ' rung-gerrungan tadâ' polana. Mon nyang-kennyang ghâllu bi' ngènom aèng, jhâ' langsung ghâbây ana', Pak. Mon sampè' kè' tabu' dhâng-bâdângan, patoron ghâllu aèng. Arapa? Mon nyang-kennyang ghâllu bi' ngènom aèng langsung ghâbây ana', jârèya mon dhâddhi ana', ana'na rawan kennèng panyakèt. Mon ta' panasan kolè', sakè'an tabu'. Marè bâlâna pong tatemmo. Artinya apa? Sè kalako orèng towa kodhu ngastètè, karena sebagian apangaruh ka nasibbhâ na' poto. Èngghi napa èngghi? Nah, polè wabil khusus pa'-bapa' nèka, lakè'an, mon aghâbây ana', pacè' ngastètèna sampèyan, Pa'. Mon sè binè' parappa'na tèdung, jâgâin ghâllu jhâ' pas kèco'. Bâ, mon sè binè' parappa'na tèdung ta' èjâgâi ghâllu pas èpatoros èkèco', jârèya mon dhâddhi ana', ana'na po-ampo dhu katondhuwân. Ha, ro, sè waya-wayan malolo. Ollèna kèco'an berarti, lambâ'. Mara mella' molaè ta' ètemmo. Ontong petteng bân. Mon tèra' ètemmo jhâ' katondhuwân. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi, Pa'. Bâ ta' katondhu sampèyan. Enjâ' bânnè ollèna kèco'an berarti. Pokok sè ghâthong-ghâdhân ollèna kèco'an. Jung ta' bettan. Allahumma sholli ala Muhammad. Pertama, contohan sè bhâghus, tengnga malem du'aaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer duwâ', tan-tarètan, na' poto mon terro èpamolja dhunnya akhèrat bi' Allah Ta'ala, ca'èpon Ibnu Katsir, nèka kodhu sokkorèn. Nyokkorèn pendidikanna ana' ta' cokop bi' ghun ngoca' alhamdulillah malolo. Dâremma carètana sistem pembelajaran na' poto rèng towa kodhu adhukung, mon bâdâ urunan kodhu bârâmpa sabulân ngajhi dinna'? Nurul Hikmah. Bârâmpa sabulân ngajhi dinna'? Biyâ jhâ' paghârât. Soro ustad jhân koros, yâ. Jhâ' paghârât, Pa'. Astagfirullah. Engko', Pa', satengnga bulân sè tapongkor parna konjhângan neng Bali, para tarètan. Sè dhin patung bayi ro sè cè' rajâna. Subhanallah, pidato neng dissa', Pa'. Kan kaulâ kè' tabu' dâpa' terminal Mungwi. Ambu pèra, ambu pèra? Oh, juta, yâ, kan. Ambu ka terminal. Pas bâdâ WC cè' mapan nyono', duh, ro'om, tan-tarètan sadhâjâ. Mon marè ataè ro, bâdâ cè' pècèn, bu kembhâng, jiyâ, nyaman ataè dinna' rè can kaulâ. Marè ataè la lega marè kèra kalowar ngono, Pa'. Kalowar terros ngèndhing ka motor, kaulâ rè teggu' pelè'èran bi' orèng, Pa', sè jâgâ WC rowa. "Mas, Mas, bayar." Wah, majâr ataè dinna' rè can kaulâ. "Berapa, Mas?" "5.000, Pak," ya. "5.000 taè sakalèyan, Pak." Can engko' è lem atè, "Mon pamèn, jârèya dinna' rè ngabi'â bârâmpa taè," can. Dhâddhi taè sakalèyan 5.000. È dinna' sabulân bârâmpa orona? Ajâ, kan kala kapataèyan. Mara pabâk sadar, Pak. Sabâb ana' nèka, Bapa' Ibu, èbâgi empa' dhâbuna ulama. Kèdingngaghi, nomer sèttong, bâdâ ana' rè ngajhi ra-ghârâ rèng towana, sè massra'aghi ka dhâlemma ustadda rèng towana, sè mamadrasa rèng towana, sè mamondhuk rèng towana, sè abhândhâi, sè abiayaè ana' rè rèng towana. Mon ana' èbhândhâi bân èbiayaè bi' rèng towana, èparèngè sukses, dhâddhi rèng paraddhu ka ajunan Allah, maka sabâdhân lako bhâghus sè èkalako ana'en, rèng towan èpamèlo ghânjhârânna kèya bi' Allah Subhanahu. Ca'èpon keterangan è lem kètab, "Laqad tafaddalallahu bi kitabi ma ya'maluhal auladu minal hasanati lil walid." Èberri' prioritas, èberri' kaotama'an bi' Ghustè Allah, orèng towa sè andi' sakenceng mangajhi ana', mamadrasa ana', mamondhuk ana', abhândhâi bân abiayaè ana'. Mon ana' sè èbhândhâi bân èbiayaè bi' rèng towana pas èparèngè sukses, dhâddhi rèng paraddhu ka ajunan Allah, sabâdhân lako bhâghus sè èkalako ana'en, rèng towan èpamèlo ghânjhârânna kèya bi' Allah Subhanahu. Mon ana' èpangajhi neng Nurul Hikmah, pas èbâlâi bi' ustad-ustadda, pas pènter maca Qur'an. Ghân maca Qur'an ana', rèng towan langsung mèlo ghânjhârânna Mon ana' bisa maca Yasin, rèng towa mèlo ghânjhârânna ya. Mon ana' bisa maca Fatihah, rèng towa mèlo ghânjhârânna Fatihah. Walaupun Yasin bân Fatihah sè èbâca ana' ta' èkhususaghi ka rèng towan, ghân maca ana', rèng towan langsung èpamèlo ghânjhârânna bi' Allah Subhanahu. Kor sè abhândhâi, sè adhukung, sè nyoro, sè ngosa'aghi ana' bisa andi' èlmona Allah, ra-ghârâ rèng towa. Dhâri pasoghiyâ kabbhi rèng dinna' rè bi' Allah, mandhâr bisa abhândhâi ana' nyarè èlmona Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sèttong. Nomer duwâ', ca'an ulama bâdâ ana' rèya ngajhina ngajhi dhibi', tadâ' mènè jhâmbhârân, sè bâdâ è Kalisat, è Jember, è compo' ghulâ. Ngajhi dhibi' rèya dâ' iyâ, Pak. Ta' èsra-pasra'aghi ro ka kèyaèna, ka ustadda. Dur nyolodur noro' kancan. Bâdâ tadâ'? Boh, bâdâ kèya dinna'. Bo jiyâ nyaman bhindhârâ dul mo. Mo' dul ta' ètemmo. Anan sapa ro-moro ajhâringgi. Adâ' rèng towana tanya katarbi'ân. Yâ, dâri pèlakka ustad bi' ustadzan makè tadâ' eppa'na tanya katarbi'ân. La èboloy, boy, ana'na rèya, Pa'. Lah, mon ana' sampè' ngajhi dhibi', amadrasa dhibi', mondhuk dhibi', usaha dhibi', oronan alako dhibi', padahal eppa'na embu'na nyaèn jhâ' majhâdhi kaya, nya' sapèna, nya' sabâna, nya' kebbhunna, nya' tegghella, nya' bungkana sèngon, kèng saporana, ceplèngnga cè' dhâlemma, buri'en cè' cellengnga, alias cerrè' bân krètkèt, akhèrra ana' ngajhi dhibi', amadrasa dhibi', abhândhâ dhibi', usaha dhibi'. Nah, mon ana' sè ta' èjhâb-èjhâbhin bân rèng towana rèya, pas èparèngè sukses, dhâddhi rèng paraddhu ka ajunan Allah, ana' rèya, Pa', Bu', kènga'è, makè saarè maca Yasin 1000 kalè, rèng towana ta' èpamèlo ghânjhârânna bi' Allah Ta'ala. Palang ta' palang? Palèng palang, iyâ. Dhâng dhâddhi ustad bi-kabbhi ngakowa. Mbok jârèya jâ ustad, tang ponakan macam. Iyâ. Cè' lambâ' sè mondhuk dâri ngatanya katarbi'na rowa. Masa kèya, sè ngeppan dhibi', majhâdhin dhibi', jâ'in dhibi', mon maca Qur'an, maca Yasin, maca Fatihah, dhu masa ta' dâpa'. Kènga'è, ta' dâpa'. Bisa kèya dâpa', tapè hokomma padâna orèng laèn. Mon ta' noro' ngosa'aghi, ta' noro' adhukung, ta' noro' abhândhâi, ta' noro' abiayaè, ta' noro' nyoro, ta' noro' adhukung, jârèya hokomma padâna orèng laèn sè terro dâpa'a nambu khusus ghâllu. Tongghâl sampèyan ngonjhâng ustad, "Ta' langkong, Ustad, rebbhâ du'aaghi." Kan khusus ghâllu bi' ustad. Rebbhâna sampèyan, Cong, almarhum Pak Budin jâi abdhina kèto. Khususan almarhum Pak Budin ter sapora dhusana Al-Fatihah. Kan dâ' iyâ, Pak. Buru mèlo, Pak, mon dâpa' mon dâ' iyâ. Nambu khusus. Iyâ. Ko' ghellâ' sè ongghâ dâna rè. Kènèng soghi bhâjâng maghrib khusus. Khususan Masyarakat Jemberan, bârâ' tèmor, dâjâ lao', dâri seppo ra' dhusan. Al-Fatihah. Buru sampèyan mèlo ghânjhârân Fatihah sè èbâca ghulâ. Anapa mè' bi' ghulâ nambu khusus ghâllu? Sabâb lambâ' ghulâ sè mondhuk adâ' rèng Jemberan atanya katerbi'ân. Sè terro dâpa'a nambu khusus ghâllu. Paham ta' iyâ, Bu, yâ? Paham, Pak? Lah, yâ, ana'na pènter ngajhi neng Nurul Hikmah, eppa'na cerrè', oronan ta' tao majâr, mala mon ètarè' oronan imtihan pas nyam-ngaranyam sè nyamana eppa' bân embu'. Oronan polè la, Cong. Mbah imtihan can, Ma'. Adhu, sabila la oronan, sè oronan, boh, lempo ma' nyaèna mon dâ' iyâ jârèya. Adhu, sala ta' majâr nyam-ngaranyam. Mon ghun terro soghi bâlâna, ta' osa acabis kakè jenggu' sè dibândâ, ta' osa. Mon ghun terro soghi, ta' osa entara rajâ ka lekko' Pasuruan. Mon ghun terro soghi, rèng towana hormat, rèken, èjhâbhin, molja'aghin, jhâ' ya'-sèya'aghi, pastè èpasoghi dhunnya akhèrat bi' Allah Ta'ala. Dhu, ma' ghellem masoghi rèng Jemberan. Dhu, maso' cabbhi ka pasar, masoghi. Tanya'aghi bân, kan ngakan cong è dâpor, wah. Bi' apa, Bu'? Engko' ngolop terrong bi' jâ' ajân. Apa? Engko' marè ngaso' cabbhi ollè saton, cabbhi parapan larang. Yâ, dâna' mènta parjâ. Ko' marè makan satè pasar Sennènan. Yâ, dâna' rè. Mo' arè, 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 bâun. Hah, ayo. Embun ghun pangèdhing bâun. Apa sakit ta' omor 40 stroke gila. Kennèng bhendhu nembun, wah. Èngghi napa èngghi? Lah, ana' rèya ghi, karna enga' ka buruna kèyaè, andi' eppa' nèng sèttong, omor la 83, ghighi la kalongsè, karè èlong bân ghusè, ajhâlân la totoli totot, to'otan la jân-onjânan. Jhâ' la 83, kèng embun 20 taon sè tapongkor la matè. Ala ana' rè marè solat maghrib ngoca' ka eppa'na, "Pa', apa, Cong?" Kaulâ terro mabelli dhâdhâ ka sampèyan. Mabelli dhâdhâ dâ' remma. Torè napa sè karo-terro sampèyan, Pa'? Lambâ' ri'-bâri' molana ta' lem tekka hajhât, mangkèn tor pènta ka kaulâ, pong-pong kaulâ mangkèn parappa'na èpasoghi bi' Allah. Dhâbuna kèyaè, Pa', kaulâ soghi lantaran barokana sampèyan. Torè pènta napa sè katerro sampèyan? Kor jhâ' mènta bulân bân bintang, malem mangkèn napa sè katerro sampèyan ètekkan bi' kaulâ, Pa'. Pong-pong kaulâ parappa'na èpasoghi bi' Allah. Nyaot eppa'na, Pa', sè la ghighina karè tong salajâ. Iyâ, Cong, ko' bâdâ sè mènta kèng ta' dhâddhi sè ngoca', Cong. Wah, torè pon koca', engko' terro abinèya paraban, Cong. Subhanallah. Jhâ' la omor 83 ghi' terro paraban, Ibu. Ya, mungkin bur-leburna paraban. Karna ana'na kaya, ènyarèyaghi paraban. Nemmo, nemmo. Raddhin, raddhin, cè' raddhin ta' kapra. Mandhâ sè raddhin, bândhâ. Karna mas kabinna mènyan Jeppang. Starter, kalèndhing apa empa', dhing starter ngokos ka budi. Del-model Pajero, wah. Enga' Kijang Innova. Ya, makè paraban Jemberan endâ' kèya, Pa'. Loh, resepsi besar-besaran. Biasana kan mon Jemberan eppa' marloè ana'. Arèya tabâlik, ana'na marloè eppa'na. Eppa'na kamantanèn molaè ghu-lagghu sampè' lo'-lo' kana' kol 9 malem, loh. Dhing la kol 9 malem, eppa'na toju' è adâ'na labâng, samoy la seppè tamoy. Toju' è adâ'na labâng bengkona neggu' tongkeddhâ. Koca' bi' ana'na, "Pa', apa, Cong?" "Marè solat Isya ajunan." "Marè, na'." "Bâh, iyâ torè, Ummi sè ngodâ è kamar tengnga." "Ngèrèng, pon, ngèrèng." Ca'na eppa'na, "Iyâ, na', koso'on, yâ, Cong, yâ." Siya. Lo'-melo', lo' bâ ngoca' koso'on. Pas jâgâ, atongkeddhân entar ka kamar sè binè' è kamar tengnga. Monyèn tongkeddhâ rè. Duk, duk, duk. Iyâ ta' bisa jhâlân santa', jhâlân co'odhân locot dâri iyâ. Kèng ghi' terro paraban. Dâpa' ka sè tèdung paraban jâ temmo tèdung neng kamar. La lur-ghuluran è kasor, marè pas toju' neng sè tindhâ sè tanang pas aghâghâ. Aghâghâ partama bhender ka pèpèna, Pa'. Cangkolang atanya, "Apa rèya, Bing?" "Pèpè ghânèka, Pa'." "Dhin sapa?" "Ghi dhin sampèyan, Pa'." Ha. Iyâ, ghellâ' tak-ngotak, ta' to'-malto'. Aghâghâ ka bâbâ, Pa', bhender ka ghumo' kembhâr. "Arèya apa, Bing?" "Oso ghânèka, Pa'." "Dhin sapa?" "Ghi dhin sampèyan." Ha, iyâ. Ghellâ' to'-malto'. Yâ, maklum la tapegghâ, Pa'. Ta' bisa ghellâ' lanjhâng. Cangkolang, aghâghâ ka bâbâ, ka bâbâ, pas bhender ka alas sè rombu. Arèya apa, Bhing? Anu ghânèka, Bang. Dhin sapa? Ghi dhin sampèyan. Pas aghellâ', hak, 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 pas matè, para tarètan. Bhender can dhâbu sè adâ', "Man ahabba syai'an yamutu ma'ah." Sapa orèng sè lebur ka sèttong-sèttong, bhâkal matè abhâreng bi' sè èkaleburin. Mungkin emba rè bur-leburna dhi'-andhi'in parabbhân. Alhamdulillah, matè teppa'na maregghem dhin parabbhân. Mangkana para rèng Jhâmbhârâna, palebur adzikir la ilaha illallah, palebur maca shalawat ka Rasulullah. Insyaallah, bilâ dhâbu nyabâ maos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ tello' parkara sè èberri' Kanjeng Nabi sè sèdhâ èkato'-koto' ka Siti Fatimah, tako' ta' èkalako bi' ommatta. Sè partama, Fatimah, as-shalah, as-shalah. Fatimah, kabâlâ'aghi ka tang kalowarga kabbhi, yâ. Padâpa'aghi ka tang ommat kabbhi, soro asholat, soro abhâjâng, jhâ' ngambuwâghi dhunnyana malolo, jhâ' ngambuwâghi pangkat bi' jabatna malolo, soro asholat, soro abhâjâng, sabâb ghu'-agghu' tangghâl kiyamat dâteng, Fatimah, manossa rè sè èoros kadâ' bânnè dhunnyana, bânnè pangkaddhâ, bânnè jabatna, tapè sholatta. Awwalu ma yus'alu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Partama, manossa sè èoros kadâ' paghi' tangghâl kiyamat dâteng, bânnè dhunnyana, bânnè pangkaddhâ, bânnè jabatna, tapè sholatta. Fa in wujidat tamatan, qubilat minhu wa sa'iru amalih. Mon èabâssaghi sholatta samporna, sholatta sèpa', sholatta teppa', sholatta ta' andi' otang la èkodhâ'ân kabbhi, sholat ètarèma bi' Allah. Mon paghi' sholat kaulâ sampèyan ètarèma bi' Allah, mon sholat ètarèma, kabbhi sabâdhân amalan ibâdâ bhâkal tanoro' ètarèma bi' Allah Subhanahu. Tapè wa in wujidat naqisotan ruddat alaih wa sa'iru amalih. Mon èabâssaghi sholatta rang-rangrang, sholatta to'-malto', sholatta ta' samporna, sholatta nya' otangnga ta' èkodhâ'ân, naudzubillah. Apa polè rèng Jhâmbhârân dinna' pas ta' abhâjâng sama sakalè, walaupun banyak amalan ibadah yang lain, kèng mon sholat ètolak bi' Ghustè Allah, kabbhi sabâdhân ibâdâ bhâkal tanoro' ètolak bi' Allah Subhanahu. Oleh sebab itu, sadhâjâ sè rabu, mandhâr ollè hidayana Allah, dhâr parèngna mampu ngalakonè sholat lèma bâkto. Amin. Allahumma. Ca'na Kanjeng Nabi, "Man tarakas sholata muta'ammidan, faqad bari'a min dzimmati Muhammadin." Sapa-sapa orèng sè ta' abhâjâng èsengaja, Nabi Muhammad paghi' ta' tanggung jawab sè abhilâ kaulâ sampèyan è ajunanna Allah. Mon dhusa sè laèn, Nabi Muhammad ghi' siap kaangghuy abhilâ, tapè mon dhusana rèng ta' abhâjâng, Kanjeng Nabi ta' tanggung jawab sè abhilâ. Anapa, tan-tarètan? Dhâri rajâna dhusa orèng panèka lamon ta' dhâr ollèya hidayah kabbhi. Amin, Allahumma. Mandhâr mampu ngalakonè ibâdâ sholat. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', sè èkaberri' Kanjeng Nabi sè sèdhâ'â, "An-nisa, ittaqun nisa." Wanita, lindungi wanita, rèng binè', jâgâ'âghi rèng binè'. Pola rèng binè' mara patako' ka Allah, ngurusin rèng andi' ana' binè', pola andi' kalowarga binè', jâgâ, pola andi' tarètan binè', jâgâ, pola andi' ana' binè', jâgâ. Palebbi ngastètè daripada ajâgâ ana' lakè'. Anapa? Sabâb an-nisa imadul bilad. Wanita itu adalah tiangnya negara. Mon mapan akhlak rèng binè' sè bâdâ jhâmbhârân, karna andi' ana' binè' èurusin ngajhina bân rèng towana, èurusin pendidikanna, èurusin ibadana, sampè' mapan akhlakka, yakin jhâmbhârân dan sekitarnya èpaaman, èpasalamet bi' Allah Subhanahu. Tapè mon bhejjhât akhlak rèng binè' sè bâdâ jhâmbhârân, karna andi' ana' binè' ta' èurusin ngajhina bân rèng towana, ta' èurusin pendidikanna, ta' èurusin ibadana, mala andi' ana' binè' pelor èlorbâ, èocol paju ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka lao', sampè' alako laranganna Ghustè Allah, karè tè'-dântè' jhâmbhârân sakejjhâ' aghi' bhâkal èazab, èpaancor bi' Allah Subhanahu. Naudzubillah, dhâri pasalamet kabbhi dhisa kaulâ sampèyan bi' Allah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana, Bapa' Ibu, kaulâ titip ghi, sampèyan, Bu, mon andi' ana' binè' la paraban, jâgâ pajhât ngastètèna. Paraban nèka, Bu, padâna pao la maddhân. Dhâddhi sampèyan mon andi' pao maddhân, Pa', jâgâ bundu' pajhât jâgâna, pajhât ngastètèna. Arapa? Sabâb jhâmbhârân, Pa', mangkèn osomma codhut ka bârâ' ka tèmor, Pa'. Ètemmo codhut corokkak, Pa'. Èngghi napa èngghi? Nah, dhâri pasalamet kabbhi na' bhâdhân kaulâ sampèyan. Ingat, anak adalah amanah, anak adalah titipan Allah. Suatu saat kita akan dimintai pertanggungjawaban besok di hadapan Allah tentang ngurusi anak. Adakah kita mampu ngèbâ ana' dhâddhi orèng sè tako' ka Ghustè? Dhâri pasalamet kabbhi na' bhâdhân kaulâ sampèyan bi' Allah. Amin, Allahumma amin. Nèka tarètan. Sè nomer tello', sè èkabherrâ' Kanjeng Nabi, "Ummati, ummati, tang ommat, tang ommat." Nah, rèya. Kaulâ sampèyan padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi, berarti kaulâ sampèyan padâ èkabherrâ' bân Kanjeng Nabi. Mon terro pagghi' kaulâ sampèyan èkapolonga bân Kanjeng Nabi sowarghâna Allah, mon terro kaulâ sampèyan pagghi' èakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi neng akhèrat, torè molaè mangkèn kaulâ sampèyan dhâ-padâ ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ayo parokon, ayo jhâ' atoka. Can sè ghellâ' pilihan boleh beda, dukungan boleh tidak sama, tapi kerukunan antar kita harus tetap terjaga. Ma'lè pagghi' èako ommaddhâ Kanjeng Dhâremma terro rokonna, èbâlâ'âna carana. Kaulâ sampèyan masèng-masèng è lem atè rè bâdâ panyakèt, Pa'. Can Kètab Bidayah è lem atè rè bâdâ panyakèt. Mon panyakètta atè rè ta' dhuli èbuwâng, bisa-bisa ibadah kita ètolak bi' Allah Ta'ala. Mangkana panyakèt-panyakèt sè bâdâ è lem atè buwâng kadâ', Pa', Bu, yâ. Buwâng panyakèt apaan? Riya, ojub, dengki, sombong, takabbur, cerrè'. Arèya panyakèt atè dhuli buwâng. Èngghi napa èngghi? Mon ta' èbuwâng, ta' ètarèma ibadah bi' Allah. Lebbi mon ta' èbuwâng panyakèt atè, bisa-bisa kaulâ bân sampèyan bi' tatangghâ ta' kèra rokon. Èngghi napa èngghi? Riya. Napa riya nèka, Pa'? Al-amalu li ajlin nas. Alako ibadah terro èalemma orèng, nyombhâng langghâr 5 juta, pèttong nem bârâ', pèttong nèmor èkacaca malolo. Tompes ghânjhârânna. Paham, Pa'? Nèka dhârem orèng sedekah sè mapan rèya, kun pennyowan wala takun ajeman. Mon sedekah nèrowè pennyo, jhâ' nèrowè dhâremma pennyo mon tellor, tello'an, pa'-empa', pètto', 14. Nah, ro-moro tompo'an, èbilâ kèra pennyo jâ sè atellor, sobung orèng ngèdhing Nga' rèya, Bu, mon asadhâka, pabânnya' kèng paèhlas karna jhâ' nèrowè ajâm, akotak dhâddhi pèttong RT. Iyâ, tèngè congo' tellorra nèng sèttong. Buh, mon ngabâs kotakka, dhi-ghu-lagghu ka dhuhur. Siyâ, kotak, kutuk, kotak, kutuk. Enga' sè possa' apa taranganna? Tèngè congo' tellorra nèng lanjhâng ka cocco'. Padâ bân rèng Jhâmbhârân dinna'. Cacana ngebbhes, sombhângnga kalèthèkan. Yâ, ajiyâ model cocco'na ajâm. Ajâm rè jhât korang ajhâr. Ta' tao bâdâ ma' kaè anjheng-manjheng è adâ'na langghâr. Subhanallah, cowettan sè binè' yojâ bân sè lakè'. Dâpa' è adâ'na sè è adâ'na kèyaè. Ta' rèng nossèng sè binè'. Pas èpacarapat bân sè lakè'. Marè macarapat sè lakè', marè macarapat, ongghâ ka attas paghâr. Akongko' èpasanta'. La ècapo'. La korang ajhâr ongghu, pinter ajâm, jhân ghulâ. Mangkana, iyâ, para, pabersè atè ghi, pabersè. Jhâ' iriyan. Onèng iri, Pa', ghi? Iri nèka nyamana SMS. Napa SMS? Senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Iyâ, jhu bârâ' kellar mellè TV, jhu tèmor, brek-bek tabun. Aca-aca ka bârâ' ka tèmor. Congo' ana' kanan, polana andi' TV anyar. Huh, tèkèr sabâ' èampèra. Èsettèl. Èsettèl. Bâjâ anu TV sabâ' tas ghâbâk dâ' iyâ. Èsabâ' èampèra. Mara pabersè atè. Bagi-bagi. Wuh, jârèya kellar mellè dâ motor. Jâlâ cèthakka nyello saparo. Motrèk migran ngabi' tello bâddhâ, ta' mandhi, yâ. Pas aca-aca èembung ka dâjâ ghellâ', "Congo' ana' kanan, polana sè andi' sepeda motor anyar, tèghâr ètompa'. Ètompa'." Bâjâ anu sepeda èso'on adâ' iyâ, kan. Iyâ, ètompa'. Mangkana mon bâdâ rèng kowat lè-mellè, Pa', jhâ' kabâji'in tapè sokko. Alhamdulillah, ya' jhâmbhârân tatangghâ la bâdâ sè kowat mellè mobil. Alhamdulillah, lambâ' rèng jhâmbhârân ghi' tadâ' sè andi' mobil, rèpot. Mon bâdâ parlona, nambu nyèwa terminal Besoke. Mon nyèwa terminal Besoke, bârâmpa saarè kan 250. Alhamdulillah, arè andi'na tatangghâ, saarè sèwa'anna 500. Bujur dâ' iyâ mon tatangghâ larangan, coba. Èngghi napa èngghi? La rèya para tarètan sadhâjâ, mangkana pabersè atè, jhâ' bongsom. Sè soghi jhâ' bongsom. Arapa mon rèng soghi sombong èkabâji'in Allah. Sè malarat jhâ' bong-sombong kèya, arapa mon rèng malarat sombong Allah lebbi bâji'. Mama dâ' iyâ. Mon rèng soghi kan pendhânan makè sombong, bâdâ sè èambuwâghi. Mon sè malarat pong masombong, apana èambuwâghi? Bulun kalèncamna jiyâ. Èngghi napa èngghi? Oleh sebab itu, lambâ' Nabi Muhammad teppa'na èpa-Isra Mi'raj, sèttong bâkto Nabi Muhammad pernah ditampakkan surga bi' Ghustè Allah. Sèttong bâkto Kanjeng Nabi pernah èèdinè nyongngo' kabâdâ'ân. Can Kanjeng Nabi, "Ittala'tul jannata, fara'aitu aktsara ahliha al-fuqara." Sahabat, engko' lambâ' papan Isra Mi'raj, sahabat, engko' bi' Allah èèdinè nyongngo' kabâdâ'ân sowarghâ. Begitu engko' nyongngo' kabâdâ'ân sowarghâ, sahabat, can Kanjeng Nabi, ternyata è lem sowarghâ rèya, sahabat, sè palèng bânnya' orèng malarat. Apa tadâ' orèng soghi sowarghâ? Bâdâ. Kèng can Kanjeng Nabi è sowarghâ sè bânnya' orèng. Arapa mon rèng soghi kèna ma' ta' maso', ma' rang-rang è lem sowarghâ? Polana rèng jhâmbhârân mon soghi sa'-biyasana ta' sombong, biyasana. Marè bâlina polè. Kan rang-rang rèng soghi sowarghâ, polana rèng jhâmbhârân mon soghi sa'-biyasana ta' sombong, biyasana. Oh, bhunten, Kèyaè, mon jhâmbhârân ka tangghâna Nurul Hikmah nèka, sè soghi ta' cerrè', ta' sombong, lambâ' kèng talèbât. Bânnè atatolong ka tatangghâ, nolong dhin tatangghâ. Ngènjhâm pèssèna ko', yu. Bârâmpa, Lè'? 100.000, tang lakè para' maso' cabbhi, kejjhâ' aghi' lè ghântè'è, yu. Maaf, Lè', ko' teppa' ta' nèggu pèssè sakalè sè tadâ'. Bâdâ wa' è bungko kèng pèssè jârâghân, Lè'. Endâ' bâ'na, Lè'. Bâ, ngapa pèssè jârâghân jârèya, yu? Arowa, Lè', mon masang bubu ngennèng tèkos, mon aotang 1.000 molè 1.500. Ajiyâ nyaman tos jârèya tos kajârâghân, mon aotang 100 molè tos 50. Bâdâ tadâ'? Bâh, sè budhâ'ân pèssè, bâdâ kèya dinna'. Astagfirullah, tadâ' pasoghi dâri sè halal kabbhi rèng dinna' rèya. Amin, Allahumma. Apa ca'na rèng bhândhâ bhâsa, kendrung bhândhâ bhâsa, kalèntang lè' buwân maronggi, atana' bu'u ngalangan koncè. Ta' alang-lang rèng jhâmbhârân dinna' rè kabbhi la dhâddhi rèng soghi, kor jhâ' jân-dhujân mabudhu. Mongghu èghibâ hajji li-bâliyân, pèssèna laèn mabudhu. Teng-dâtengnga jân beddheng mon. Nyamaèn jhi budhu. Iyâ, mènta ciom bhâi, entar kemma coplak. Aduh. Allahumma sholli ala Muhammad. Marè ngabâs sowarghâ, marè ngabâs sowarghâ Kanjeng Nabi èyadhini nyongngo' naraka. "Wattala'tun nara fara'aitu aktsara ahliha an-nisa." Sahabat, engko' marè nyongngo' sowarghâ bi' Allah èyadhini nyongngo' naraka. Begitu engko' nyongngo' kabâdâ'ân naraka, ternyata è lem naraka rèya, sahabat, can Kanjeng Nabi, è lem naraka rèya, sahabat, sè palèng bânnya' orèng binè'. Ènga'è, Bu, è naraka sè bânnya' orèng, la ta' patè kompak polè, la. Ta' osa ko'-tako', yu. Bâ'na du'ana nadhâr maso' sowarghâ kabbhi rèya. Coma can Kanjeng Nabi, è naraka sè palèng bânnya' orèng, arapa ma' bânnya'an rèng binè' naraka? Apa kèng ta' ibâdâ? Oh, kemungkinan besar karena tidak melaksanakan ibadah. Tapè sè palèng bânnya' rèng binè' neng naraka jiyâ, ternyata orèng binè' sè ta' tao asokkor ka Ghustè Allah. Mon andi' lakè èbâlânjhâi bânnya' bân sè lakè ta' asokkor, èbâlânjhâi sakonè' ngoso', mon ta' èbâlânjhâi sajân mènta pèsa. Bâdâ tadâ'? Bâh, sè mènta'an pèsa, bâdâ sè mènta. Apa? Jhâ' mènta'an pèsa, lep-cellep sè tè. Dâgghi' nga' tangkiling tèdung, bâh. Èbâlâ'âna, yâ, biar jadi wanita solehah, malè dhâddhi rèng binè' sowarghâ, mon mènta bâlânjhâ ka sè lakè', sasowèyaghi bi' kamampowanna sè lakè'. Ompama sè lakè' alako bèca' nèng èbhu soghi, saarè ollè 15.000, ollè 25.000. Bâ'ân, Bu, èbâlâ'âna mon mènta bâlânjhâ saarè jhâ' sampè' 400.000, makè juwâl bân ca'-pèca'an ta' cokop. Èngghi napa èngghi? Nah, nèka ompama lakèna lako ngojek. Dhu, maaf, Pak, ghi. Ta' nyangka lakèna tokang ngojek, jhâ' ghun conto kantha arapa. Ngojek, ya Allah. Dâri bâbâ ka Taman Korsè, terro tao Gunung Arga, jhâ'. Sih, pas èberri' 700. Nah, berri' 700.000, ghulâ ghi' bâlânjhâ ka sè lakè' rè-sorè. "Ya', Lè'," can sè lakè'. "Ko' najhâ' sakalèyan, wa' na' ka Rengganis ghi' polè, ghu ta' pas èberri' 700.000. Cokop bân bânjhân saarè 700.000, Lè'." Sènga' binè'na sokkor ka Allah, Lè'. "Wah, alhamdulillah, jhâ' 700.000 ghi' cokop, Ka'. Bi' ghulâ kabelli kolopan, lalapan, tahu, tellor, tempe, susu cap nona, kopi dangdut. Nèka nyaman masakan empat sehat, lima sempurna, enam kenyang, pètto' dâng-bâdângan." Kalagghuwânna polè ngojek, yâ. Jurusan Taman Korsè ta' dâpa' ka Bermalang kana, adhu, ebbân du'-leddhu'. Dhu ma' ta' leddhu' jhâ' jhâlân apa, enga' jhâlânna tol. To'-burto' aspalna. Leddhu' ebbân, adhu, ongkosan 25.000 kana. Èghâbây nèmbel 10, karè bârâmpa? Karè 15, sè bâlânjhâ'aghi ka bân, "Yu, ya, Lè', maaf, Lè', ebbân leddhu' ghellâ', Lè', apes ko'." 15.000 cokop saarè bân, Lè'. Asokkor, ongghâ toronna rejekkèna rèng binè', rèng lakè', rèng binè' kodhu tettep asokkor ka Ghustè Allah. Alhamdulillah, Ka', ghi' makè 15.000 dhigghâl cokop. Bi' kulâ kabelli bherrâs jhâghung, kolopang la menteng dhin tatangghâ. Mènta kabelli nya'-nyèyor la ta' cokop, Ka'. Règhân mènnya' mangkèn pon ongghâ. Mara, binè'an sè tao rè, règhân nya'-nyèyor mangkèn, règhân nya' gas, règhânna LPG, règhânna kèyaè. Iyâ, enjâ'. Iyâ, enjâ', ko' ta' mènta tambâ'ân sango rèya kana. Ghun abâlâ. Jhâ' rèng-bhârâng la ongghâ kabbhi. Iyâ, parkara panitia ngartè kaso'on. Enten ko' ta' mènta tambâ'ân sango ta' sango, yâ. Ghun abâlâ, jhâ' rèng-bhârâng la ongghâ, iyâ, mon paham kalangkong. Napa polè, Bu? Sè bânnya' rèng binè' naraka, ternyata orèng binè' sè segghut masakè' atè ka sè lakè'. Adhu, Lè', mon karaddhinna sapa bâ'na, Lè'? Sajembhurun, sapalalangan, ta' nemmo sè raddhin kana bâ'na, Lè'. Jangankan wajahnya bâ'na, Lè', jhâ' sowarana kemmèn bâdâ enga' musik, Lè'. Kring. Kemmèn arè, Ka'. Tapè di balik kecantikanna bâ'na engko' posang bân sossa, Lè'. Arapa mè' sossa bi' posang? Karna engko' ngabin bâ'na wajib abâlânjâin. Sossana engko', Lè', ko' mon ta' alako tadâ' sè èbâlânjâ'aghiyâ. Mon bâ'na è dinna' alako, è budi alakè. Bâdâ tadâ'? Sè lakè' ta' alako sè binè' malebbhu rèng lakè' laèn, bâdâ tadâ'? La arè contona orèng binè' naraka dâri pasalamet kabbhi bi' Allah. Amin, Allahumma amin. Mangkana tan-tarètan sadhâjâ sè molja, sènga' sè tello'an rèya sèttong solat lèma bâkto, lakonè. Èbâlâ'âna mon bâdâ masjid dinna' rèya, ghâr-langghâr, mara lèma bâkto rè bhâjâng berjemaah. Ya, sè terakhir dâri ghulâ, dhâr barokah, dhâr manfaat. Sampèyan mon asolat nè lèma bâkto berjemaah nè bânnè ghun 27 dârâjhât malolo. Marè bhungkara rahasiana. Rèng Jambhârân mon kenceng asolat dhuhur berjemaah, fadilana ghânjhârânna èpadâ'aghi bân makmum ka Nabbhi Adam salama 20 taon. Mon kaulâ sampèyan kasokan abhâjâng asar berjemaah, fadilana ghânjhârânna bi' Allah Ta'ala èpadâ'aghi bân makmum ka Nabbhi Ibrahim salama 40 taon. Mon kaulâ sampèyan kenceng abhâjâng maghrib berjemaah, fadilana ghânjhârânna bi' Allah Ta'ala èpadâ'aghi bân makmum ka Nabbhi Mosa salama 60 taon. Mon kaulâ sampèyan kasokan abhâjâng Isya berjemaah, fadilana ghânjhârânna bi' Allah Ta'ala èpadâ'aghi bân makmum ka Nabbhi Isa salama 80 taon. Mon kaulâ sampèyan kasokan asolat sobbhu berjemaah, fadilana ghânjhârânna bi' Allah Ta'ala èpadâ'aghi bân amakmum ka Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salama 100 taon. Dhâr barokah. Dhâr manfaatdhâ. Mon barokah manfaat, kaulâ yakin lagghu' sobbhu è jhâmbhârân jit-masjid ghâr-langghâr ta' kèra kabuwâ' bi' rèng asholat berjemaah. Amin, Allahumma. Iyâ, toraèn lagghu' ghu-lagghu', yu. Mon sè bâjâng sobbhu pèra' rengngè' bân règghu, dâ' ghunana sè pak-ngacapak rè. Dhâr barokah ghi, Bu, ghi. Mandhâr mamanfaat bi' Allah. Amin, Allahumma. Pa'-bapa' èbâlâna carana langghâr jit-masjid, mon terro possa' sholat berjemaah, langghâr masjid padâ bân kendaraan, Pak. Coma mon masjid ebbis, mon langghâr kan kol taksi rè, para tarètan. Dâremma mon terro possa', sopirra rowa imamma, kerneddhâ rowa tokang adzanna. Mon pas kerned pènter nyarè panompang, sakejjhâ' possa' rè kendaraan taksi. Èngghi napa èngghi? Sapa tokang adzan? Mangkana nyarèyaghi tokang adzan, tokang adzan sè theng-thengtheng sowarana. Ma'ap, mon sè ghâ-tapeggân ghântè. Nèser pangimamèn bâ sè tapeggâ jiyâ. Masa' teng lalèbât è jhâmbhârân. Hayya 'alas shalah. Oh, sapa sè abhâjâng berjemaah mon bâ iyâ? Ghântè, ghântè lè'-alè' rè masdhât ngodâdhân. Cong-kacong marè adzan pacakang lèma bâktona. Ah, cong-kacong èbâlâna rèmas-rèmas rèya mon adzan, sowarana pasèpa', makhorijul huruf pateppa', panyaman. Mon ta' tao lagu sè lu'-bilu', parèk-tarèk, ta' masalah, sè pentèng makhorijul huruf èpateppa'. Conto, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah." Ta' masalah makè rèk-tarèk, pokokna makhorijul huruf pateppa'. Paham, Pak, ghi? Yah, dhât-ngodâdhân rèya polè jhâmbhârân. Èberri' kasempadhân adzan masjid alagu lagu Buah Simalakama. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Siya, entor kop colon. Berri' kasempadhân adzan, alagu Buah Simalakama. Astagfirullah. Bâ'-bâ'na la toron tokang kèjhung kabbhi. Engko' senneng kèya, Pak, kèjhung rè, Pak. Iyâ, Welok Tèmor, senneng ko'. Iyâ, ajhârin ko' lambâ' bimba ghi' kènè', tapè macopat nyamana. Onèng macopat ghi. Mamaca, adhungngèng carètana Kanjeng Nabi sè Isra Mi'raj, dhâri marè adzan kol 12 adzan Isya, kol 12 istirahat, sampè' adzan sobbhu buru ambu. Kèng èkèjhungngaghi. Engko' ta' endâ'ân arapa, ta' ellem sè ngamallaghi kèjhungan, polana èbukko tokang macopat, tokang ngèjhung, matè tapeggâ kabbhi. Bâ' arapa ma' matè tapeggâ? Kaulâ dhing-ngèdhingngaghi, ternyata rahasiana kan bânnya' tokang macopat è matè tapeggâ, ghu ta' rèng rowa, huruf sè lanjhâng èpapandhâ', sè pandhâ' èpalanjhâng. Conto, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Èceppo' tokang macopat èpalaèn. La, adhu, sè lanjhâng èpapandhâ', sè pandhâ' èpalanjhâng. Tapeggâ kabbhi matèna. Arèya para tarètan. Solat lèma bâkto lakonè, andi' ana' urusin pangajhi mara dâ' remma dhâddhi tako' ka Allah, bi' tatangghâ mara parokon dâ' padâ ommat Kanjeng Nabi, mon sè tello' èamallaghi, insyaallah paghi' bhâkal èako ommaddhâ Kanjeng Nabi. Dhâri padâ èako ommaddhâ Kanjeng Nabi, dhâri kapolonga bân Kanjeng Nabi paghi' neng sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Nèka ampon 2 jam langkong kaulâ tor-mator. Oh, la sampè' 12.30 nèka para tarètan. Sampèyan nyaman ghu-ongghuwân sè attas kè tengnga, Bu. Lah, moghâ-moghâ keterangan dhâri awal sampè' akhèr dhâddhi tambâna èlmo barokah manfaat. Du'aaghi ghi, kaulâ sè apidato mandhâr mampu ngamallaghi napa sè èkapidato kaulâ, sampèyan sè mèrengngaghi du'aaghiyâ dhâr mampu ngamallaghi sè èpèrengngaghi sampèyan sè ghus-bhâghus. Mandhâr padâ salamet tekka hajhât, mandhâr padâ èlindhung bi' Allah Ta'ala, dhâr dhâddhiyâghi orèng bhunga ontong bârâs salamet tekka hajhât sè samporna è dhunnya kantos alam akhèrat. Amin, Allahumma. Bi' du'ana polè ca'na ghellâ' ghi. Oh, nèka dobel nèka ghi. Bâghelluna. Berkadhâ duwâ', Cong. Bâh, berkadhâ sè pidato, berkadhâ sè duwâ' kan laèn kèyaè, bâh, jâr. Dhunjâ saksè'en ko' ta' nyarè berkat dâ' enna', Pa'. Coma berkat è tandhâ bukti ka rèng bungko, jhâ' mon abâ' konjhângan ka jhâmbhârân. Konjhângan dâ' enna', wah, ta' ollè berkat. Oh, tokar rajâ dâ', Pa', bungko. Èsangghu ka mana-mana nèka. Jadi, untuk menjaga stabilitas keamanan dan kenyamanan, tolong panitia, berkat sabâ' kadâ' ka motor. Mè' cècèr. Jhâ' ghun sèttong bâdâ sopir è dhisa. Mon ngonjhâng kèyaè, sopir pèkkèr kèya, Bu. Apa? Dhâggi' pas ta' mèloè, Bu, mogok, Bang. Bisa marèdin jrèghân, Pak, buka mon ta' mèloè. Enten tolè malè padâ aman lagi, Pak, ghi. Torè kaulâ sampèyan adu'a pong-pong tengnga malem, Pak, khusyuk. Hajhâddhâ sampèyan dhâri sè kènè' sampè' sè rajâ, hajhât dhunnya, hajhât akhèrat sè ghus-bhâghus, daripada pateka hajhât kabbhi bi' Allah. Terutama kaulâ sampèyan rejekkèna sè serret, molaè marè pangajiân, mandhâr èpalancar bi' Allah Ta'ala. Sè ghi' ta' ibâdâ, mandhâr cakang ibâdâ. Ngèrèng. Amin, Pak, khusyuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha jami'as sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'alad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma rzuqna ittiba'an ilan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awwalan wa akhiran, qaulan wa fi'lan, zahiran wa batinan, wa ibadatan wa amalan shalihan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Akramal Akramin, ya Ajwadal Ajwadin, ya Mujibas Sa'ilin, ya Allah, abdhina sadhâjâ sè hadir malem mangkèn bâdâ è ka'dinto tempat pangajiân, andi' dhusa sè bânnya' dâ' ajunan, ya Allah, mandhâr ta' èpabhubhârâ sareng ajunan dâri ka'dinto tempat, kacuali sadhâjâna dhusa ampon èsapora sareng ajunan. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, abdhina sadhâjâ sè hadir malem mangkèn bâdâ è ka'dinto tempat pangajiân, jhâ' dhâ-dhâbuwâghi nyabâ, ya Allah, kacuali sè hadir sadhâjâna ka'dinto pateka hajhât ghâllu ka Mekkah Madinah, pateka hajhât ghâllu acabis ka astana Nabina Rasulullah ajunan, Sayyidil Wujud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Akramal Akramin, abdhina sadhâjâ sè hadir malem mangkèn bâdâ è ka'dinto tempat pangajiân, jhâ' dhâ-dhâbuwâghi nyabâ, ya Allah, kacuali abhâkta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi ikhtim lana bil iman wa bil a'malis shalihat wa bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.